وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Smeḥ-aɣ cwiya f retard-agi ay aytma ass-agi. Allah ɣaleb, tella cwiya la circulation. Nesruḥ 10 dqayeq deg dderс-agi. Ad d-iwesseɛ Rebbi deg lweqt-agi, ad d-nehḍer ayen ara ɣ-inefɛen deg ddin-nneɣ, deg ddunit-nneɣ, lwaḥi d laxert-nneɣ. Ass-agi, bi'idnillah, nebɣa ad d-nesmekti iman-nneɣ s yiwet n tsuret iqerra-tt lɛebd imeslem 17 iberdan au minimum deg la journée. Suret Lfatiḥa. Yaxi kul ma ad nekker ad neẓẓal, ad neqra suret Lfatiḥa. Bal ma lla ur teqraḍ ara suret Lfatiḥa deg rrekɛa, taẓallit-ik tebṭel. Testeqsaḍ a gma imeslem kra n wass leɛmer-ik i wacu? D acu yellan deg ṣṣura-nni n Lfatiḥa? Alammi Sidi Rebbi Ǧalla wa Ɛala iferḍ-ih-d f lɛibad ad teqra au minimum, ma ulac maḍi, 17 iberdan deg wass. Laxaṭer tasuret-agi n Lfatiḥa, wellah ar deg-s kra n leḥwayeǧ, d kra n ismektiyen, am wakken lɛebd yezmer ad iɣfel, ddunit tuɛer, ddunit teččur d ṭṭlam, teččur d ḍḍur, teččur d lecɣal, yezmer linsan ad iɣfel. Umbeɛd lɣefla i yettilin deg ddunit, tezmer ad k-tawi ad txesreḍ laxert-ik, ad k-txesreḍ laxert n Sidi Rebbi. Umbeɛd Rebbi subḥanahu inzel-aɣ-d tasuret-agi, suret Lfatiḥa, nqerra-tt kul yum deg tẓallit-nneɣ, amek ad d-nemmekti kra n leḥwayeǧ. Ahen-tt-an deg tṣura-yi n Lfatiḥa. Mi ara neddem ad nebdu, amek i nqerra ay aytma? D acu lehḍra tamezwart i d-nqerra deg suret Lfatiḥa? D acu-tt? Lḥemdulillah. Yaxi, akka i tbeddu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إلى آخر الآية. Lḥaǧa tamezwart, s wama ara teddmeḍ ad teqraḍ Lqur'an, neɣ ad truḥeḍ ad teẓẓalleḍ, lḥaǧa tamezwart i d-iqqar lɛebd imeslem iḥemmed Rebbi. Iqqar lḥemdulillah. I wacu? Liasbab. Lukan ad nesteqsi iman-nneɣ, ama tura, ass-agi atan deg ass n lǧemɛa, aql-aɣ Allah ibarek deg ṣṣeḥḥa-nneɣ, nusa-d ɣer lǧameɛ, nennejmaɛ deg uxxam n Rebbi, nusa-d ad neẓẓal u ad nṭuɛ Rebbi. Ur tuḥwaǧ ara ad tḥemdeḍ Rebbi f tayi neɣ xaṭi? Ur nuḥwaǧ ara yeɛni ad neḥmed Rebbi subḥanahu f nniɛma-yi? Acḥal n medden tura ahen deg sbiṭar, ur zmiren ara ad d-asen ad ẓẓallen ad qqimen deg lkanun. Acḥal n medden tura ahen balak ahen sekkren, tessen ccrab. Acḥal n medden tura ahen deg berra, wellah ma ɛelmen akk s ddin-agi. Ma ɛelmen tella tẓallit, neɣ illa Rebbi, neɣ illa lḥaǧa isem-is ddin, neɣ ur ɛlimen ara akk. Am akken kečči, iwefeq-ik Rebbi subḥanahu, ildi-yak-d abrid, iwelleh-ik ɣer ubrid, tusiḍ-d ad teẓẓalleḍ, neɣ ad teqraḍ awal-is. Idan tayi tuḥwaǧ ad tcekkreḍ Rebbi fell-as. Ad tawiḍ annect-agi, ad teẓreḍ laǧer n wannect-agi, deg laxert n Sidi Rebbi Ǧalla Ǧalaluh. Lḥaǧa tis snat daɣen, mi ara tiniḍ awal-agi deg surat Lfatiḥa, Lḥemdulillah. الحمد لله رب العالمين. Ilaq ad neɛlem annu lehḍra-agi, awal-agi, lḥemdulillah, tesserḍaw Sidi Rebbi subḥanahu. Ireḍḍu Rebbi deg lɛebd-is mi ara t-iḥmed. Iqqar Nnbi ɛalayhi ssalam deg yiwen n lḥadit: ما أنعم الله على عبد نعمة. Inna-d kul mi ara s-d-ifk Rebbi subḥanahu nniɛma i lɛebd-is, swa d yidrimen, swa d lxedma, swa d dderya, swa d tameṭṭut iṣelḥen, swa d nniɛma. Inna-k wa d-ikker lɛebd-nni a s-yini: Lḥemdulillah, cukran, ṣaḥḥit a Rebbi, lḥemdulillah i yi-d-ifkan nniɛma-yi. Inna-k Nnbi: إلا كان الذي أعطاه خير وأفضل مما أخذ. Inna-k kečč ur teɛlimeḍ ara belli lhedra-nni tenniḍ akken imi k-d-ifka Rebbi nneɛma, tenniḍ-as lḥemdulillah. Inna-k wellah lhedra-nni tenniḍ akkenni ɣer Rebbi subḥanahu axir, axir n nniɛma-nni i k-d-ifka akken. Laxaṭer nniɛma i d-ittak Rebbi deg ddunit ad tfak. Ad temmteḍ a Ɛebdellah, ad temmteḍ kan ifuk kullec. Lhedra-nni tenniḍ akken, acekkeṛ mi tcekkreḍ Rebbi, wellah ad t-id-tafeḍ ncallah deg laxert. Iqqar Nnbi ɛalayhi ssalam deg yiwen n lḥadit: Inna-k yettḥibbi Sidi Ṛebbi, إن الله ليرضى عن العبد. Yettḥibbi Ṛebbi, ireḍḍu f lɛebd-is mi ara d-isew tiqqit n waman ad t-iḥmed. Inna-k أن يشرب الشربة فيحمده عليها. Ad tesweḍ aman ad tḥemdeḍ Ṛebbi. أو يأكل الأكلة, taluqqimt akka n lmakla, ad tgaṭ ar uqemmuc-ik, inna-k mi ara tḥemdeḍ Ṛebbi fell-as, atan Ṛebbi ireḍḍu fell-ak. Acu i nebɣa ad d-nini deg lxatima, acu n lhedṛa i bɣiɣ ad d-sleḥqeɣ? Yebɣa ad k-d-yini Ṛebbi, lɛebd i d-iqqaren lḥemdulillah deg tẓallit-is mi ara d-iẓẓall, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. D lɛebd i ttamnen s yis, mačči d lɛebd i sxeṭṭen fell-as. Ah, yaxi, d ay ttnečča. Deg tama ur teqqareḍ i Ṛebbi lḥemdullah 17 iberdan, ma ulac ma tiggas. Deg tama yitnin, ma teḍra-yak lḥaǧa kan d libtila d axfifan deg ddunit-ik, ad txemmaseḍ ad tesxeṭṭeḍ f Ṛebbi. D acu i bɣiɣ d-yini Ṛebbi? Lḥaǧa i bɣiɣ d-ismekti, i bɣiɣ d-yini a lɛibad-iw, a nekk i kemmleɣ, ilaq ad ttwaḥemdeɣ في الخير وفي الشر. Lxaṭer Ṛebbi subḥanahu ayen i d-yusan deg ufus-is merra d lxir, ur d-ittas ara cceṛ deg ufus n Ṛebbi subḥanahu. Tella lḥaǧa tezmer ad k-teḍru, ad k-teḍru deg ddunit-ik, s nnivu-inek, s lefhama-inek, ad tenwuḍ am akken Ṛebbi subḥanahu d cceṛ i k-d-ifka. Walakin, wellah, ad ɣir ḥmed Ṛebbi fell-as. Iwacu? من وراء كل شر خير. Sidna Yusef, asmi t-wwin ayetma-s ṭeggren-t deg lqaɛ n lbir, bɣan ad t-nɣen. D lxir wayi neɣ d cceṛ? Init-d ay ayetma. Ha? Yaxi d Ṛebbi i yebɣan akka, neɣ? Cuf, mi ara nṭil nekni, ad nṭil s wallen-nneɣ, s nnivu-nneɣ, s lmustawa-nneɣ. Ay ayetma, ur nezmir ara ad nefhem lefɛayel n Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer Ṛebbi d lkamel. Lefɛayel-is kemmlent, nekni nxuṣ. Umbeɛd lexṣaṣ ur yezmir ara ad ifhem lkamel. Mi ṭeggren Sidna Yusef, ṭeggren-t ɣer lbir, bɣan ad t-nɣen. Wayi d cceṛ i ɣ-d-ittban i nekni. Baba-s, Sidna Yeɛqub, iqqim ittru, yeḥzen alammi s-ruḥent wallen-is, iban-d d cceṛ. Wwin Sidna Yusef ɣer Maṣer, zzenzen-t comme un esclave, wayi d cceṛ i d-ittban. D acu yellan umbeɛd derrière? Mačči mi yeqqel Ɛaziz Miṣer. Ma ad d-nini Ɛaziz Miṣer, deg zzman-agi, le premier ministre. Yeqqel illa kan lferɛun-nni n Maṣer, lḥakem n Maṣer, seddaw-as direct d menhu? D Yusuf. Iwwi-d baba-s d wayetma-s, ɛacen am lmuluk deg Maṣer. Subḥan Allah. Lukan yeɛni abrid amezwar kan ikker-d Yeɛqub, ičča leḥnak-is, amek mmi tɣint, atan Ṛebbi iḍlem-iyi, ixdem-iyi akka-yi. Subḥan Allah. Walakin d acu i d-yenna? Yenna-yas: وأعلم من الله ما لا تعلمون. Ayen i k-d-ifka Ṛebbi a gma d lxir. لهذا لعل الإنسان ad ickeṛ. Wallah, llan lɛibad ad ibɣu ad iseɣ ṭṭamubil. U Ṛebbi subḥanahu iẓer labuda n l'avenir, iẓer d acu yellan ɣer zdat. U lɛebd-nni ur iḥemmed ara Ṛebbi, ur t-icekkeṛ ara ɣef wayen i s-d-ifka deg teswiɛt-nni, ur s-izmir ara. D acu ad ixdem lɛebd? Iruḥ ad yaker. Ad yaker, ad ixdem balak rriba, neɣ ad iruḥ ad iḍlem medden, ad yečč ixeddamen-is. Tsemma ad ixdem leḥram amek ad ilḥeq lḥaǧa-nni. Juste ad tt-ilḥeq, ad tt-inɣer, ad s-tger ijeɣdan-nni s l'accident. Ad ixdem l'accident, ad iqqim handicapé deg uxxam. Acḥal i teḍra, acḥal. Lmeɛna-ines a gma, ma ad tiniḍ lḥemdullah, nniɣ-d s wul-ik. Ṛebbi yebɣa ad ɣ-d-yini dagi tṣuret-agi deg lehḍra-agi tamezwart i iketben deg Lqur'an Lkarim, ruḥ ldi-t, di lehḍra tamezwart ad tafeḍ بسم الله الرحمن الرحيم، مباشرة الحمد لله. Yebɣa ad k-yini Ṛebbi ḥmed-iyi ɛla kulli ḥal. Ayen i k-d-fkiɣ d ṣṣalḥa-inek. U tani ci, Ṛebbi ma yerḍa f lɛebd iḥemmed-it. Lɛibad ara d-ikecmen ɣer lǧennet deg laxert, mačči d lehdur i d-qqaren dinna, iḥka-yaɣ-d Ṛebbi deg Lqur'an. وقالوا وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Mi ara kecmen lɛibad ɣer lǧennet deg laxert, d acu ara s-inin i Ṛebbi? الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Cuf, akken temmuteḍ, akken ara tekkreḍ deg laxert. Ah, tayi ulac ɣer Ṛebbi n lɛeb. D lɛebd lɛali telliḍ, wala ad tekkreḍ deg laxert d lɛebd lɛali. Tḥemmdeḍ Ṛebbi deg ddunit, deg laxert ad tekkreḍ akken tḥemmdeḍ. Ddalil, ha, kecmen ɣer lǧennet, nnan-as lḥemdullah. Ḥemmden Ṛebbi deg ddunit, ildi-yasen Ṛebbi tawwurt deg lǧennet deg laxert, wa ad qqimen d iseɛdiyen lɛibad-agi deg ddunit, lwaḥi d laxert. Tagi d rrisala tamezwarut, surat Lfatiḥa. Kul ma ara tettiniḍ a gma lehḍer-agi, lḥemdullah, mmekti-d annu Ṛebbi d winna d lkamel i yestahlen ad yettwaḥmed fi kulli cay. Temmekti-d daɣen lehḍer-agi n usextar ɣef Ṛebbi. Acu i d-neqqar nekkni s leɛbad, s inselmen? Merḥba u saɛatullah. Lḥemdullah. Ayen d-ifka Ṛebbi, lḥemdullah. D lxir, lḥemdullah, d lḥaǧa, d lbala, lḥemdullah, ddunit ad tfak, amkan-nneɣ n ṣṣeḥ atan deg lǧennet, ncallah ya Ṛebbi. Mi ara tkemmleḍ cwiya tasuret-agi, yeɛni bixtiṣar cwiya, balak ur ken-ṭewwileɣ ara, ncallah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Wicqa ad neḥbes ɣef waya, bixtiṣar. Neqqar deg surat Lfatiḥa, Maliki yawmi ddin. Yaxi neqqar-tt uma wala cmaṭi 17 iberdan deg ass. Yax akka? Iwacu? Lehḍra-yi tella seg-s lmeɛna. Ṛebbi ur d-yenni ara deg Lqur'an amek ad ilɛeb. Kul lehḍra deg Lqur'an tesɛa lmeɛna. Acu i d lmeɛna-is Maliki yawmi ddin? Tsemma dagi ttebbet-aɣ-d snat n leḥwayeǧ. Annu d Ṛebbi ay d lmalik. Kullec d agla n Ṛebbi, kullec d agla-s. Lḥaǧa tis snat, illa yawm ddin. Acu d lmeɛna-is yawm ddin? Asmi ara terreḍ akridi-inek. Ddinu min ddayn, un crédit. Tesɛiḍ akridi, ilaq ad t-irr bnadem, yaxi akka deg lɛurf-nneɣ deg ddunit, win yettusayalen ad irr akridi-ines. Tsemma Malik yawm ddin, yebɣa ad k-yini Ṛebbi, atan illa yiwen n wass, ad rren lɛibad akridi-nsen dinna akken ilaq lḥal, umbeɛd acu ara k-isferḥen, annu d Ṛebbi ay t-imelken ass-nni, mačči d lɛebd bu sin iṭerren. Acu yebɣa ad ɣ-d-yini Ṛebbi? Lɛebd ad ttwaḍelmen deg ddunit. Ṛebbi subḥanahu yesmektay-d lɛebd yettwaḍelmen, yettnebbih, yettḥeddir lɛebd ḍḍalem. Lɛebd yettwaḍelmen saɛat deg ddunit, ad k-ṭṭrent kra n leḥwayeǧ, ad k-iqreḥ wul-ik, ad k-iɣiḍ lḥal. Ad tafeḍ tettwakkes-ak lḥeqq-ik, tettwaḥeqreḍ, ur tezmireḍ d acu ara txedmeḍ, parce que tettwaɣelbeḍ. Neɣ winna axṣim-nni-inek, ḍḍalem-nni, iqewwa akter-ik, yesɛa tamussni akter-ik, iɣleb-ik, yesɛa idrimen akter-ik, ur s-tzemmreḍ ara. Ad k-iqreḥ wul-ik, neɣ ad k-iɣiḍ lḥal mliḥ. Kul mi ara teqreḍ tasuret-agi, ismektay-ak-d Ṛebbi s wannect-a, am akken iqqar-ak-d a lɛebd-iw ḥbes, ass-a tettwaḥeqreḍ. Atan iteddu-d yiwen n wass d nekk ay d lmalik. D nekk ara d-iḥekmen ass-nni, menhu ara k-iḥeqren. Menhu ara k-iḥeqren ass-nni, mi ara d-awiɣ win i k-iḍelmen deg ddunit, ad k-sqableɣ did-s, wa s-d-kkseɣ lḥeqq-is, a lɛibad merra ad ṭṭalayen. Meɛna ara temmektiḍ annect-a, ad trebḥeḍ snat leḥwayeǧ. Annu ur k-itteffeɣ ara leɛqel deg ddunit. Iwacu ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, iḍlem-iyi, iwacu ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lmenker akter, ad ruḥeɣ ad ɣɣeɣ, neɣ ad ruḥeɣ kada. Iḥ, ad xesreɣ ddunit-iw, ad xesreɣ dderya-w, ad xesreɣ tameṭṭut-iw, ad xesreɣ lḥayat-inu. Tsemma lḥaǧa tamezwarut i d-rebḥeɣ deg ddunit, ma yella ṣebreɣ i wudem n Ṛebbi, ḥufḍeɣ déjà f leɛmer-iw. Lḥaǧa tis snat, ɛelmeɣ annu Sidi Ṛebbi deg laxert, d netta ara d-iḥekmen. Lḥaǧa tis snat, lḥaǧa yiḍen i yettnebbih Ṛebbi, d ay lɛebd-nni ḍḍalem. Axaṭer ass-a deg ddunit nettnaɣ f wacu? Nettnaɣ f lmelk. Wallah, nettnaɣ f lmelk. Ddunit ilkel tettnaɣ f lmelk. D acu i d-iwwin Iṛumyen ɣer Lezzayer, ɣɣan lejdud-nneɣ? Ha? D acu i d-iwwin Fransa tekcem ɣer Lezzayer, teɣɣa qrib 70 melyan d Azzayri? Teɣɣa lejdud-nneɣ, lwaḥid lxalat-nneɣ, dderya-nneɣ. D acu? Mačči d lmelk? Mačči usan-d ad akren lpiṭrul d uzzal, lwaḥid lxir i ɣ-d-ifka Ṛebbi deg Lezzayer? Acu i yeǧǧan Marikan ass-agi texdem le massacre i texdem deg Lɛiraq? Mačči truḥ ɣer din tewwi lpiṭrul, tuker ddheb, tuker kada, wa d-asen wa d-qqaren ḥuquq l-insan. Ḥuquq l-insan, umbeɛd taseḍ, subḥan Allah. Akka u mazal nsax, mazal nsax. D aṛumi ara d-ihder f ḥuquq l-insan, kečč tɣiḍ baba d yemma. Subḥan Allah. Adan, beɛd ladan, ncallah, ad nkemmel ay aytma. بسم الله الرحمن الرحيم. Deg ussan-a iɛeddan ay aytma, teḍra yiwet akka-yi, ayen yeḍran deg la Turquie, lwaḥid la Syrie, teslim ilkel. Iqedder Rebbi Ǧalla wa Ɛala, yefka-d zzelzla dinna, d luluf n lɛibad i yemmuten. Swa deg Turkiya neɣ deg Surya, ad ten-irḥem Ṛebbi merra msakit, u ad sen-iɛel Ṛebbi ṣṣber. Lɛibad-agi, teẓrim, leɛca-nni mi kecmen ɣer ixxamen-nsen. Kecmen ɣer ixxamen-nsen, jamais nwan belli ad d-ṣebḥen ad afen annect-nni. U llan leɛca, llan kra medden ad ẓẓullen gnen, llan kra ad sehṛen deg la télévision, llan kra ad xedmen leḥram. Tsemma lmeɛna lɛibad-nni merra, jamais nwan ad sen-telḥeq teswiɛt-nni. Telḥeq-d 4 n ṣṣbeḥ, 40 secondes, 40 tanya. 40 tanya tfukk-asen tamurt. Teẓrim lqedra n Ṛebbi ma yebɣa lḥaǧa? 40 tanya tewwi-ten akk ɣer tjebbant. D tayi d ddunit-nni ɣef acu nettnaɣ ay aytma. D tayi. D tayi d ddunit-nni ara k-iǧǧen ad tḥeqreḍ gma-k, u ad tḍelmeḍ gma-k, ur tettlaɛiḍ ara gma-k, neɣ ur tettlaɛiḍ ara weltma-k, neɣ ad teɛṣuḍ lwaldin-ik, neɣ ad teččeḍ ixeddamen-ik, ur ten-tettxelliṣeḍ ara akken ilaq lḥal. Attaya ddunit-agi, attaya. C'est pour ça, mi ara teqraḍ deg laya-agi, Maliki yawmiddin, mmekti-d a Ɛebdellah. A wellah, ɣer Ṛebbi ma ileɛɛeb. Ur s-qqar ara ad leḥqeɣ laxert ad tt-id-irḥem. Ṛebbi ad k-irḥem deg laxert ma testahleḍ. Yenna-d llan lɛibad ad ten-ṛeḥmeɣ, yenna-d llan lɛibad ad ten-sserɣeɣ. Ad k-irḥem deg laxert ma yella testahleḍ. Ass-agi, sin d aytmaten ur ttemlaɛin ara ɛla ǧal amerṣu n wakal. Ad ibnu axxam, ad ibelleɛ abrid, amek ur d-ittɛedday ara gma-s din, ad s-iqqar d aglaw. Ur s-d-ittak ara abrid, ad s-iqqar d aglaw. Mmekti-d awal i d-iqqaren akka, kečči mačči d agla-k, d agla n Ṛebbi. Ddunit-agi ɣef acu i nettnaɣ akka tfak. Maliki yawmiddin, d Ṛebbi i imelken kullec. Ad tqeṭɛeḍ abrid i waytma-k biḥuǧǧa, ad s-teqqareḍ laxaṭer akal-ayi d aglaw. Atan ɣas d agla-k. Ifuk lxir yeɛni? Ifuk lxir dayen deg wulawen? Acu yellan fell-as ma teldiḍ tawwurt n ubrid i gma-k ad iɛeddi fell-as? Swa d gma-k deg baba-k d yemma-k, neɣ d lǧar-ik, neɣ d gma-k deg ddin. Texṣert yeɛni kra d laǧer ara tawiḍ ɣer Ṛebbi? Iwacu mi ara d-nawi ixeddamen ad xedmen ɣer ɣur-neɣ, umbeɛd ur ten-nettxelliṣ ara? Ad d-nawi amaṣṣiw-nni, neɣ aplumbi-nni, neɣ afellaḥ-nni, umbeɛd ad ɣ-ixdem lxedma. Asmi ara d-ifak, ad s-nessekreɣ idrimen-is. Iwqi-d iluɛa ulac. Iwqi-d iluɛa qed ssmana. Subḥan Allah. Subḥan Allah. D tayi ddunit amek i temmug. Annect-a merra ad ifak. Ad tleḥqeḍ Maliki yawmiddin. Akridi-ayi lkeḍ ad t-id-terreḍ a gma ɛziz. Maliki yawmiddin, kul ma ara teqraḍ a gma, mmekti-d belli ziɣen d Ṛebbi ara d-iḥekmen deg laxert. Lihada, aqran deg Lqur'an mi ara d-isker Ṛebbi medden, widak iḍelmen, ad hen-d-ijmeɛ ɣer yiwen wemkan, d acu ara sen-yini? Limani lmulku lyawm. Akka. Limani lmulku lyawm. Akka ara sen-yini Ṛebbi, menhu i imelken ass-a, menhu? Teqqareḍ-d melkeɣ, sɛiɣ, kesbeɣ. Anda llant? Menhu i imelken tura? Ad ssusmen i lkem. Yiwen ur izmir ad d-inṭeq gar ifassen n Ṛebbi. Wa sen-d-iǧaweb Ṛebbi, ad sen-yini, lillahi lwaḥidi lqahhar. D aglaw, kullec d aglaw, u ɣelbeɣ-ken, ɣelbeɣ-ken, ana qahirun lakum. Acu ara s-tiniḍ i Ṛebbi jalla jalaluh? Maliki yawmiddin, d ass-nni i acu ara nennejmaɛ merra gar yifassen n Ṛebbi. Ass-nni, qbel ad kemmleɣ akka 5 dqayeq, ncallah, u ad fakkeɣ. Ẓri mi ara d-ikker lɛebd ay iɣeflen f laxert, beaucoup plus lɛebd ḍḍalem. Ma ad d-iniɣ ḍḍalem, ur ttmajin ara iḍlem-ik kan deg idrimen-ik, neɣ ur d-ifki ara lḥeqq-ik. Ma tḍelmeḍ dderya-k, argaz izmer ad iḍlem dderya-s, ur ixdim ara yiwen Ṛebbi gar dderya-s, wayi ad s-ifk wa xaṭi, ad s-ifk i wayi taqcict-ihin xaṭi. Illa lferq gar dderya-nneɣ, yeɛni gar taqcict d uqcic, lukan anda nettxemmim s wayen i d-inna Ṛebbi. Wayi d mmi nekk i t-d-yurun ɛziz fell-i, daɣen tayi daɣen d taɛzizt-iw, d tasa-inu, d illi. Awah, labud ad tejwej, umbeɛd ma tejwej, mmi-k daɣen ijwej. Ama xir, ad srebḥeɣ illi ɣas tejwej, neɣ ad srebḥeɣ illi-s n medden ara d-ikecmen axxam ad k-id-yawi mmi-k. Je préfère ad srebḥeɣ i snin. Wayi d mmi, d tayi d zgi, tayi daɣen d illi, ur ḍellmeɣ ara. Lɛibad daɣen iḍellmen lxalat-nsen deg uxxam, atan ad s-tenwiḍ ɣer Ṛebbi ad k-truḥ akka kan. Ya wellah, ɣir deg laxert ad tekker tmeṭṭut-nni, wa k-teṭṭef ur k-tettserriḥ ara. Ad tettɛeyyiḍ a Ṛebbi, iḍlem-iyi deg ddunit, err-iyi-d lḥeqq-iw. Wellah, ad k-iḥaseb Ṛebbi. Ṛebbi yettḥasab s ccṛeɛ, s lmizan. Yettayi ddunit-nni faci-nsen. A gma ɛziz, deg laxert mi ara d-nekker, iḥka-yaɣ-d Ṛebbi deg surat Lfajr d acu i d-yenna: يوم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Yenna-d Ṛebbi, ass-nni ad d-immekti bnadem, ad d-ikker deg laxert, ad d-immekti, ad iẓer wa d-immekti, وأنى له الذكرى. Yenna-k Ṛebbi, wellah ma ur k-ineffeɛ rien du tout ma ad temmektiḍ ass-nni. يقول, ad s-yini, ad d-yini, yesṭamaɛ iman-is: يا ليتني قدمت لحياتي. Ah, a lukan akka i nwiɣ, ilaq ssezwareɣ i tudert-iw. Ilaq ssezwareɣ i lḥayat-iw. Wa tayi mačči d lḥayat. Iwacu lɛebd-agi deg laxert yenna-d lehḍer-agi? Lukan akka i nwiɣ, tilaq ssezwareɣ i tudert-iw. Wah, tayi mačči d tudert. Laxaṭer mi yelḥeq ɣer laxert, ikkes Ṛebbi fell-as lḥijab, iɛlen dinna d lxulud. C'est fini, ulac lmut. Umbeɛd, ikumpari lxulud ɣer lfana. Lḥayat n ddunit tsemma mačči d lḥayat. C'est un passage. À tout moment, tura ma iqedder Ṛebbi, tuta zzelzla ad d-iɣli lǧameɛ-ayi nemmut. Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-aneɣ annect-a. Amin. Teqreb laxert. Donc, a gma, ur ttili ara deg widak ara d-inin annect-a deg laxert. Acu ara nexdem? Nɛac kan d izedganen akka i d-yenna Ṛebbi. Wa nḥawel ad neḥyu kra lumuṛ deg tjaddit-nneɣ. Parmi leḥwayeǧ i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ lɛali-tent tagmat, tadukli. Ad idukkel linsan d gma-s, ad mɛawanen lɛibad f lxir. Ma yella iḍlem yiwen, ur t-id-ismekta ara, ulac d acu ara d-isḥebsen, ad s-nini ad k-tesseḥbes kečč i times n Ṛebbi deg laxert. مالك يوم الدين. Ad d-rnuɣ kan yiwet lweqfa talitha, wa ad fakkeɣ, ncallah, 2, 3 dqayeq. عفوا. Nesɛa ay aytma ass-agi رخصة لجمع التبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد قرية المعالة بلدية سيدي عيش. أنفقوا ينفق الله عليكم. Ara nkemmel tasuret-agi, surat Lfatiḥa, ad nernu ad tt-neqra cwiya. إياك نعبد وإياك نستعين. Mbeɛd, اهدنا الصراط المستقيم. La ddeɛwa yid-s. Kan qqar-d akka deg surat Lfatiḥa. اهدنا الصراط المستقيم. Lmeɛna-ines akka, lmeɛna lɛam, d lɛebd-nni iqqar-as i Ṛebbi, idɛa Ṛebbi, tayi d ddeɛwa. Ya Ṛebbi, welleh-iyi, sɛen-iyi, guide-iyi deg ubrid yelhan, deg ṣṣiraṭ lmustaqim. Wayi d lmeɛna-ines. Walakin kan ad nesteqsi iman-nneɣ, iwacu i s-d-nettɛawad kul yum? Wayi d l'objectif. Tsemma tella lḥaǧa i bɣa ad ɣ-d-ismektay Ṛebbi bezzaf iberdan deg ass, ur tt-nsehha ara. Yaxi, kul yum neqqar: اهدنا الصراط المستقيم. Ma ad d-nini awal-ayi ṣṣiraṭ lmustaqim, d acu i d-ittasen ɣer lbal-nneɣ ay aytma? Ur ɣ-d-ismektay ara f yiwet lḥaǧa ad teḍru deg laxert? D acu-tt? Ah? Awal-ayi, ma ad d-nini اهدنا الصراط المستقيم. Ṭelbeɣ-as i Ṛebbi d ddeɛwa: a Ṛebbi, welleh-iyi ad dduɣ deg ṣṣiraṭ lmustaqim, deg ubrid aṣuban. Meɛna tella yiwet lḥaǧa daɣen ismektay-aɣ ihi ad teḍru deg laxert. D acu-tt? المرور من الصراط, yaxi. Acu lmeɛna yesɛa ad iḍru deg laxert? Ur tettelḥaqeḍ ara ɣer lǧennet-agi n Allah anagar ma yebɣa Ṛebbi. C'est pour ça yenna-yaɣ-d sselɛa-inu ɣlay. ألا إن سلعة الله غالية. سلعة الله الجنة. Lǧennet-agi ma mačči baṭel. Deg laxert, mi ara d-ifak Ṛebbi leḥsab, ad bɣun lɛibad ad ɛeddin ɣer lǧennet. Beaucoup plus surtout imnafqen. Xaṭer ad ten-isseṭmeɛ Ṛebbi. Llan xeddɛen deg ddunit, sseṭmaɛen medden. Ad k-d-ibeyyen d lɛebd lɛali, amek ad k-ixdeɛ. Mbeɛd wayi deg laxert, ad s-yerr Ṛebbi ayen ixeddem. Tella i ɣ-d-ixdem Ṛebbi yiwet ccɣel qanṭara, d tiqenṭert, c'est un pont. Le pont-ayi isemma-yas ṣṣiraṭ lmustaqim. Lɛibad ad d-leḥqen ɣer dinna, ad ɛeddin fell-as. Win iɛeddan ssinna deg le pont-nni, c'est un pont, ad iɛeddi, ma yeffeɣ ɣer lǧiha-nni akkin, ad yili tella lǧennet. Tsemma ma neffeɣ ɣer dinna, lmeɛna-is, ncallah, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg lǧennet. Llan lɛibad ur ttɛeddayen ara ssinna, ad d-leḥqen almi d dinna kan, coupé, kullec coupé, coupé tafat. Parce que deg laxert tuḥwaǧ tafat ad tedduḍ. U tafat din ulac iṭij deg laxert. D iṭij ay ɣ-d-ixedmen tafat ulac. Tafat s wacu ara tedduḍ deg laxert, a gma ɛziz? D lefɛayel-ik. Ẓid ma ad tqeṭɛeḍ lefjer, leɛca, ma ad tṣeddqeḍ, ma ad txedmeḍ lxir, aql-ik tettawiḍ-d tafat s wacu ara teẓreḍ deg laxert. Imnafqen-agi ad d-leḥqen ɣer din, ad sen-ikupi Rebbi tafat. Ur ẓerren ara. Ad ruḥen ad ɛeddin ad ɣlin, aɛudu billah. Nekkni tura ssual, amek ara nɛeddi ssinna u ad fakeɣ ddeṛs-agi? Yaxi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-k llan lɛibad deg ṣṣiraṭ lmustaqim ad ruḥen ad frefren. Ad frefren ad ɛeddin, tsemma rapide. Llan lɛibad ad ruḥen bi surɛat lberq. Llan lɛibad ad tteddun ttazzalen. Llan lɛibad tteddun. Llan lɛibad inna-k ḥebbun. Ad iruḥ s uḥbab. Iwacu? C'est logique. Parce que mačči kif kif nekk d kečči ɣer Rebbi subḥanahu. Balak kečč axir-iw. Tsemma lmeɛna-ines kul yiwen acu ixeddem. Yaxi? Kan d lɛamel-inek, d lfeɛl-inek, ass-nni ara k-iseddun. Umbeɛd tura steqsi iman-ik, amek ara ɛeddiɣ ssinna? Wala zemreɣ ad ɛeddiɣ deg lqum, deg ṣṣiraṭ lmustaqim, deg laxert, neɣ xaṭi? Wallah, c'est une bonne question tagi. Ilaq ad testeqsiḍ iman-ik. Tɛeddaḍ tura ssinna ɣer ǧahennama. Qqaren-d, ismektay-aɣ-d Rebbi dagi deg surat Lfatiḥa, ṣṣiraṭ lmustaqim. Laxaṭer Rebbi daɣen yesɛa abrid deg ddunit d aṣuban ittawi ɣer Rebbi. Akken i yesɛa Rebbi abrid, yeqqar abrid n Rebbi. Akken i yella ṣṣiraṭ lmustaqim deg ddunit ittawi ɣer Rebbi subḥanu, akken i yella ṣṣiraṭ lmustaqim deg laxert ittawi ɣer lǧennet. Akken tettedduḍ deg ubrid n Rebbi deg ddunit ara tedduḍ deg ubrid-nni n laxert. Ẓer kan iman-ik weḥd-k. Mi ara teẓreḍ lxir, iddem-d ccix, ttaseɣ-d ad ẓalleɣ ɛeǧzeɣ neɣ ttaseɣ-d s la volonté. Akken i tuzzleḍ, akken ara tazzleḍ deg laxert. Akken tesmuɛḍuzeḍ dayi, akken ara tesmuɛḍuzeḍ din. Yeɛni, yeqqar yiwen n lɛalem, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k, attaya laxert am akken teẓreḍ s wallen-ik. Akken i tettazzaleḍ deg ubrid n Rebbi, akken i tettazzaleḍ ɣer lxir, akken ara tazzaleḍ deg ṣṣiraṭ-nni n laxert. Akken i teddiḍ deg ubrid n Rebbi dayi b ttabat s nniya, akken ara tedduḍ deg laxert, ncallah. Yaxi ay aytma nesɛa snat n wallen. Yaxi, mi ara tleḥqeḍ ɣer laya-yi, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ur ttprisay ara ad tfakeḍ taẓallit, ur ttprisay ara, ẓẓal a gma s ṛṛeḥma, ẓẓal s ttuada, aql-ik gar ifassen n Rebbi, aqra-tt-id, ḥbes cwiya. Ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, xemmem. Yiwet n tiṭ ceyyeɛ-itt ɣer ddunit, tayi ceyyeɛ-itt ɣer ṣṣiraṭ n laxert. Akka ad temmektiḍ, uma ma lfayda ad qqreɣ Lqur'an ur d-ttmektayeɣ ara. Amek ma tfakeḍ taẓallit-nni ad teffɣeḍ, ad tesḥusseḍ izad cwiya lxucuɛ, izad cwiya liman, annect-nni yettɛawan bnadem ad iseggem u ad iddu deg ddunit, u ad iddu deg ddunit d imselmen, ncallah. Ad ɣ-ijɛel Rebbi d imawlan n lxir. Bɣiɣ ara ken-ṭewleɣ ay aytma, smeḥt-iyi, yeɛni hada bixtiṣar, wa illa lmewḍuɛ bɣiɣ ad t-wessɛeɣ akter. Mazal, ad ɣ-issemlaq Rebbi saɛet lxir, ncallah. Ad ɣ-ijɛel Rebbi d widak iteddun deg ubrid-is deg ddunit d laxert. Ad ɣ-ijɛel Rebbi d widak iddukkulen, d widak ur nettferriq ara. Ad ɣ-ijɛel Rebbi d iseɛdiyen, d izedganen, d icebḥanen, d imellalen deg ddunit lwaḥid laxert. Ad irḥem Rebbi kra win yemmuten seg-neɣ. U ad ɣ-ijɛel Rebbi deg ṣṣeḥḥa-nneɣ abadan ma aḥyana. Ad ɣ-issemlaq Rebbi saɛet lxir ay aytma. وسبحانك اللهم.